Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita, Opis Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pemansang Pengelantang Raban Bansa deka numbuhka Palan Transit Orang Ti Enda Entap Pendiau TTG sementara enggau Palan Sukung Komuniti Sosial di sitak Miri. Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pemansang Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah madah dua bengkah pekara tu iya nya sebagi ari manifesto Gabungan Parti Sarawak GPS deka dipenyadika ungkup rakyat. Jadi ada dua perkara yang kita hendak wujudkan di Miri ni ya. Satu ialah TTG. Pada 19 hari bulan kita akan berbuat perbincangan, kita akan membuat perbincangan tentang lokasi yang telah kita kenal pasti sebagai tempat sementara untuk TTG. TTG ini mestilah strategik lokasinya ya. Ianya tak boleh jauh daripada bandar sebab the idea is it is a transit center, tempat transit di mana gelandangan itu boleh bermalam, ya, bermalam. Jadi kita tidak mahu lagi gelandangan kita ini tidur di kaki lima. So, Yang madah bunyinya ba au media sepengudah berjadi ke workshop penetapan program dan intervensi sosial Majlis Pembangunan Sosial tahun 2022 di Hotel Pullman Miri kemari. Datuk Seri Fatimah megak madah dekat ngabas Palan Sukung Komuniti Sosial Miri serta ngabas Gerumpung Pemulihan dalam Komuniti PPDK Miri enggau Raban Komiti ia. Kenyau tahun 2021, PPDK Miri mujur bulih anugerah PDK Cemerlang tahun 2021 Renggat Menua bak program Malam Kasih OKU Malaysia Sebilik berpalan bak Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC. Berembak gaunya, Datuk Seri Fatimah ngarap ke PPDK Miri olehnya dicontoh ngagai PPDK kebukai merit servis ke manah ngagai orang timpang pendiau OKU. Berita nangkan ketuk, Menteri Muda Perengka Pengangkut Sarawak Kemega Adun Mambong, Datuk Dr. Jerip Susil, sudah berjadi ke program Ketuai Begulai Enggau Rakyat diatur UPS Pelilih Miet Padawan kemari. Pak program kesebaka mandang ke pengawak nyuat sertifikat nyiri Ketuai Komuniti enggau Ketuai Raban Bansa KMKK Kampung Kiding ianya Boniface Nyosor. Datuk Dr. Jerip Mada Perintah Sarawak suran nyaup ngemansang ke produk dagang temuai bak pelilih Mambong. Tingembuan pemanah rampak menua enti dipedak ari kandang bukit tinggi serta terbilang enggau aktiviti niki bukit mandi air wong enggau palan memarin. Ke ia kelimpah Kampung Kiding genturung pendiau bak pelilih Mambong bakal bak Kampung Sapit, Kampung Asum enggau Simuti, megak suah ditapat ke temuai menua luar enggau temuai ari menua tu empu ke dikumbai sidak kampung di bawah bayu tau ke The Village Below the Wind. Berebak gaunya, Datuk Dr. Jerip udah ngemendar ke belanja projek transformation menua pesisir RTP Mambong dikena ngagak sistem parit di Kampung Parang nyengkaum lurung pejalai kaki bak Kampung Kiding berungkus RM100,000. Berita udah tu. Perintah Sarawak udah nyuak ke cek penyampau 4.5 juta ringgit yang digerumpung Bangsa Dayak Bidayuh DBNA dikena ngagak palan komuniti DBNA Serian. Dato' Amar Michael Manyin Jawong madah ke pengawak ngagak bangunan baru DBNA-nya dikena nganti bangunan lama ti udah dirubuh ke. Maya berjaku bak program Makai Lemai Nyambut Tahun Baru 2022 di Kuching kena hari 5 tu tadi, yang ngarap ke belanjanya olehnya berjalai ke pengawak ngagak bangunan baru DBNA Serian, kelimpah nyedia ke bermacam bengkah perengka guna kebukai. Berita di Tebedu. Bisi 29 ikut ngari ke Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Gerumpung Apai Indai Enggau Pengajar PIBG Gerumpung Raban Induk Sarawak PPWS Enggau Nembiak Nerima Cek Belanja Ari Perintah. Kelai pengawak udah dipenyadi ke Adun Tebedu Dr. Simon Sinang Bada berpalan bak Palan Servis Kunsi Negeri Dun Tebedu kemari. Ceknya nyengkau belanja khas Ari Menteri Besar Malaysia sepenyampau RM113,000, projek MIT Menua Pesisir MRP berungkus RM94,000 engkau insentif nembiak sekolah sepenyampau RM4,000. Dr. Simon maya bejaku ngelalau semua sida ke nerima ceknya ngena belanja bejalai ke bermacam program bak genturung pendiau ungkup semua. Agi nampung batang berita. Bisi 16 ketuai bilik KIR ketasah ketegal ribut kudi di Kampung Opar nerima bantu duit isan enggau ngemanah ke rumah dengan projek ngemanah ke rumah serantak Sarawak PPRMS. Adun Opar Billy Sujang udah datai nyok ke bantunya sepengudah ngabas rumah sidak ketasah ketegal ribut monsun Timur Laut ti nyadi kena 4 Januari tu tadi bak Kampung Opar begulai enggau Komiti Penyangga Penusah Pelilih Bau JBDB kemari. Selain kita menyampaikan bantuan wang ehsan, kita nak melihat semula tahap pembaikan yang telah dilaksanakan. Jadi itu tujuan kita melawat ke tapak pada hari ini kerana kita pun hendak melihat juga progress report nanti untuk dihantar semula kepada pihak SDMC. Selain daripada pihak saya sendiri daripada pusat khidmat untuk memantau pelaksanaan projek yang telah kita biayai. Billy Sujang madah bantu ke diberi berungkus RM164,050 hari JBDB ianya bantu duit ihsan dari Agensi Pengatur Penusah Menuan NATMA enggau penyampau RM1,000 ngagai sidak ketasah. Pihak megak bantu belajar ngemanah ke rumah ti jahit ke Tegal Monsun Timur Laut berungkus RM148,050 diberi hari Komiti Penyengga Penusah Negeri JPBN Sarawak. Kelimparinya, Palan Servis Dun Opar megak beri belanja sepenyampau RM141,000 nengah PPRMS lalu ngarap ke kerja enggau pengawak ngemanah ke rumah Nitia Standard BQ UPS Kerja Raya JKR boleh diputar ke enggau lengkas. Dalam tempoh sehari dua ini kita berharap semuanya akan selesai lah. Jadi dia akan dapat dibaiki mengikut mana standard seperti mana yang telah digariskan oleh pihak JKR tadi yang telah membuat BQ untuk keseluruhan kerosakan yang telah kita kena pasti. Ini akan membantu mereka-mereka yang terjejas dan setakat yang kita mampu memang itulah yang kita bantu dan itulah tanggungjawab kita, terutama sekali saya sendiri sebagai wakil rakyat dan juga daripada pihak bencana daerah dan juga kepada pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat yang telah awal datang membantu dan sebelum itu pihak bomba dan penyelamat, tim Encik Tawang dan juga APM adalah orang-orang yang pertama datang untuk melihat keadaan-keadaan bencana. Berebak gaunya Chairman JBDB ke Megak Pegawai Pelilih Bau Enilia Siam mada kebantu BWI enggau ngemanah ke rumah kejait ke Tegal Monsun Timur Laut sebagi ari atur Operation Standard SOP ti udah ditetap ke NATMA enggau JPBN Sarawak bak timpuh 10 hari sepengudah penusah nyadi. Kerja perbaikan sepatutnya bermula lah dan yang keduanya bantuan wang ihsan mesti diagihkan mengikut SOP 10 hari maksimum ya, 10 hari. Jadi kita di Jawatan Kuasa Bencana Daerah telah diamanahkan oleh pihak Jawatan Kuasa Urusan Bencana Negeri SDMC. Pengawak matau palan mudah kena ampobah terus dipejalai ke Raban Pengetan Pengelikun Periman Malaysia APM Simunjan. Pia megak pengawak matau mungkur Taman Hijrah, Kampung Kelka enggau Kampung Sabun. Asil patau dipejalai ke bak palannya lalu tikas peninggi air benung bak tikas berjejaga serta nadai pengawak mindah ngagai palan ngenduh sementara PPS. Kenuk ko APM pengawak matau bak kandang mudah kena ampobah dekat diterus ke nintiang jam. Nak tu dulu edisi malam bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke silik lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum buat portal UKAS Sarawak, .gov.my enggau UKAS channel di YouTube.